sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnah karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Hidayatus Salikin. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Syahdan, sayulianya jangan engkau masyghul pada tiap-tiap hari dan malam itu melainkan dengan sesuatu yang memberi manfaat bagimu di dalam akhiratmu, atau sesuatu yang memberi manfaat bagimu pada kehidupanmu di dalam dunia, yang menolong atas akhiratmu. Jadi sepatutnya lawan kita, selayaknya lawan kita, bahwa dalam satu hari satu malam ini kita memanfaatkan waktu kita itu untuk akhirat kita. Itu sepatut dan selayaknya dalam sehari semalam ini kita gunakan waktu kita itu untuk akhirat, atau kita gunakan untuk kepentingan dunia, akan tetapi kepentingan dunia tadi mendukung untuk akhirat. Karena tujuan kita hidup ini akhirat, sedangkan dunia ini hanya satu makna, kadalawas. Nah, jadi tujuan kita di dunia ini adalah akhirat, sehingga banyaki gawinya tuh gawi untuk akhirat. Jangan banyak gawi dunia, karena pacang kita tinggalkan juga. Kadada orang meninggal dunia tuh mapannya bulik, membawa harta segala macamnya, kadada lagi ditinggalkan. Mun ditinggalkan, apa kita menumpuk-numpuk, apa kita banyak-banyak. Mun pacang ditinggal juga. Nah, jadi jangan sampai kita tertipu dengan kehidupan dunia, lalu menumpuk-numpuk, tanek mati kada, meninggal dunia. Nah, betul? Hartanya tadi diwaris oleh orang lain, sedangkan inya di negeri akhirat mendapatkan hisab dari Allah, diperhitungkan daripada harta yang dikumpulkan tersebut, walaupun inya kada tanek mati. Jadi harta yang ditumpuk, yang dikumpulkan itu dapat sudah, ya kan? Lalu orang yang meninggal dunia itu kena pacang ditakuni dan pacang dihisab oleh Allah Ta'ala. Kadalah rugi kita, tanek mati kada, hisabnya iya. Nah, maka pula untuk ujar Imam Ali karramallahu wajhah, halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Dunia nang dikumpulkan ninto, dunia nang ditumpuk-tumpuk nang itu, halalnya diperhitungkan dan haramnya disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halalnya ditakuni, dipertanyakan dari mana dapat, ke mana menggunakan. Tunang halal, tapi bila nyakaina tak dapat nang haram, maka ini pacang disiksa. Nah, jadi sadar kita tuh, ya kan, mau aja tuh berpikir tentang kehidupan akhirat pulang. Jangan berpikir tuh hanya sebatas di dunia ini aja. Jangan kita berpikir tuh sakira kayak apa nyaman di dunia, tapi pikirkan juga tuh sakira kayak apa kita nyaman di akhirat.
Kadang kita hanya memikirkan untuk nyaman di negeri akhirat, nyaman di negeri dunia, kada ingat untuk nyaman di negeri akhirat. Nah, jadi 24 jam kita diberi waktu oleh Allah ini, kita gunakan tuh, kita maksimalkan tuh untuk apa? Untuk akhirat. Nah, ini masing-masing kita aja lagi tuh mengelolanya. Masing-masing kita aja lagi tuh menggunakannya kamana waktu yang diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kita nih kada pacang bemuda lagi bebulik pasti katuha. Dan ini yang menjadi suatu kepastian dalam hidup kita, bahwa kita ini pacang kada bemuda lagi, dan kita ini pacang batuha. Dan kita ini kada pacang bakuat lagi, pasti kita pacang belamah. Nah, tampulu kita baisi kekuatan, tampulu kita baisi kesehatan, tampulu kita baisi kesempatan dan waktu. Nah, tinggal bagaimana kita membagi dan menjadikan waktu kita itu lebih banyak untuk akhirat. Mun sudah umur 40 maratapi duduk, nah mak ingatakan mak indah akan kaya apa kaya namun aku dalam keadaan sakaratal maut. Bisakah kada ka aku ni kaya mengucap kalimat syahadat? Bisakah kaya aku ni awakah kada ka mengucap kalimat tauhid? Sebuting pertanyaan lawan kita pula. Mun aku kaina di alam kubur, ini duduk merenung aja deh. Mun sudah tua-tua tuh kada usah lagi memikirkan dunia, ya kan? Jangan terlalu banyak memikirkan dunia, besamut kena otak nih kan. Lalu kada ingat akhirat lagi. Sekali-sekali tuh duduk tuh memikirkan, yang dipikirkan akhirat pulang. Dahulu-dahulu rancak juga sudah memikirkan. Ini napa tak umur? Pahumaan tahun. Akan usah dipikirkan nang itu. Ya kasarahkan Allah Ta'ala aja. Pun seorang memikirkan, ya tadi besamut tadi kan. Mungkin di situ kada ada rezeki itu, di lain banyak aja pintu rezeki oleh Allah Ta'ala. Jangan kita menutup mata, nang itu aja nang kita lihat, lalu duduk tak umut. Nah, stres jadinya kita hidup kan. Nah, jadi itu mungkin sudah takdir Allah Ta'ala menguji lawan aku. Tapi aku yakin pintu rezeki Allah tuh kada dari pahumaan sebuting itu aja. Nah cukup, sudah tanam hati kita sudah. Ya kan? Mun memikirkan, nah iya bisa kata kau makan namanya. Nah pahumaan tahun kata kau tanam anak baninya kada ada, mana banyunya surut pula, macam-macam yang dipikirkan. Ya kan? Jadi tenang aja hidup ini. Jadi serahkan lawan Allah Ta'ala, Allah yang tukang urusnya, ya kan? Kita ini tinggal menjalani aja lagi. Mau kita menyerahkan nang kayak itu, iya tadi tenang. Nah kita pikirkan tuh pulang tentang akhiratnya tuh. Dipikirkan tuh kayak nani aku mun dalam keadaan sakaratul maut, kawakah kada ka mengucap kalimat tauhid. Mun aku kayaknya tuh di dalam kubur, kawakah kada ka aku nih kayaknya menjawab pertanyaan mungkar nakir. Mun kaina tuh aku di padang mahsyar, kayak apa keadaanku, dapat kenaungan kah kada kah? Mun aku kaina tuh ditimbang amal mana yang paling banyak, amal sebelah kanan kah sebelah kiri kah timbangannya yang paling banyak? Masih banyak lagi yang perlu kita pikirkan. Jangan hanya sebatas di dunia ini aja. Panjang lagi jalan kita nih untuk sampai ke akhirat itu. Nah di sini kita tuh besangu, di sini kita bermodal, di sini kita bercari untuk akhirat. Ini kita duduk nah kayaknya kita bagawi naranya. Bagawi apa? Bagawi akhirat. Nah nyaman kalau bagawi akhiratnya duduk santai, nak kena benaung. Bagawi dunia panas nah ini, ya kan? Nah, nyaman kita bagawi akhirat, mana duduk nyaman lah.
santai, pian nang santai. Nulun kok capek dua ya kan? Pian kalau guring itu nyaman. Nah, tapi itu Bang, kita tujuan kita nih akhirat, talapah-lapah sedikit kada apa-apa. Karena kita hendak benyaman-nyaman tuh di negeri akhirat. Di dunia nih kada ada yang nyamannya. Nah, di dunia nih istilahnya nih tuh diberikan kenikmatan tuh hanya testernya untuk akhirat. Tahukah tester? Nah, tester tahu kah? Orang berjualan, biasanya berjualan apa tuh? Berjualan makanan ringan segala macam, ya kan? Nah, lalu ada testernya nih kawan kita makan, pak kita ambil, pak kita rasain, oh nyaman pak ini. Tuh tester ngarannya kan? Tester ngarannya tak? Nah orang berjualan tuh. Nah lalu kita kawan merasani dunia nih kayak ini juga lawan akhirat. Testernya jangan kita lupa, jangan kita lalai. Mau kita menikmati nikmat dunia, oh kayak ini Bang nikmatnya dunia, akhirat alahan pada ini lagi. Nah lalu ingat di akhirat, bukan malah kita sibuk mencari kenikmatan di dunia ini. Testernya aja berarti tester tuh ada banyak ada, ya kan? Paling sedikit aja merasani untuk mau Bang berau untuk merasani, kada mau sangiti ampunnya, tidak kan? Oh. Sangit ku ampunnya temun kita tuh hendak manukar, lalu ada testernya nang diambil tuh sabuting dua aja, amun sampat berau tuh mau ambil sangiti ampunnya. Nah kayak itu juga dunia narannya tester akhirat. Mun kita meraup di dunia ini kita ambil kehidupan di dunia bersenang-senang dunia sangiti ampunnya, sangit ampunnya. Nah jadi itu jadikan kenikmatan yang kita nikmati dunia ini itu hanya sifatnya adalah tester untuk akhirat. Jangan kita lalai dengan kehidupan dunia ini. Kada ada nyamannya dunia ini. Nyaman senyaman apapun di dunia ini, paling nyamannya sampai sini aja. Nah, bila lewat tenggorokan sini habis nyaman dunia ini. Apa kita mencari sampai ketinggalan kewajiban yang diwajibkan oleh Allah Ta'ala? Mun sampai sini aja. Dan nyamannya tuh pulang sedikit dunia itu. Mun banyak kada nyaman lagi. Ya, durian tuh mun sabiji atau 2-3 biji di dalam nyaman banget. Tapi mun sampai 10 biji raum penjana aja. Kenapa dunia ini kita baguyang? Kadanya baguyang pangsa orang minik kepala. Nah itu dunia, ya kan? Mun sedikit tadi tuh 2 biji merasa nyamannya durian, nah handak lagi, nana handak tuh nyaman dah. Ya kan, mun sawak sudah banjaluak tuh kada nyaman lagi. Sate kambing tuh kayak juga, mun 10 tusuk tuh masih nyaman lagi. Tapi mun sampai 50 tusuk nah habisan. Ya kan, bisa kada kau berdiri gua lagi kita. Kenapa? Darah tinggi jadinya. Nah, tuh dunia kada ada nyamannya. Karena apa? Testernya akhirat aja. Jadi kada kau banyak-banyak. Mun banyak tadi sangiti ampunnya. Jadi mun sedikit tuh merasa nyaman. Namun nyaman nak tadi oh aku nukar pang ini nyaman nang ini. Lalu beramal untuk akhirat. Jadi kita jangan sampai tertipu dengan kehidupan dunia. Jadi selayaknya bagi kita, sayogianya bagi kita, jangan masyghul pada tiap-tiap hari dan malam itu, melainkan dengan sesuatu yang memberi manfaat bagi di dalam akhiratmu, atau sesuatu yang memberi manfaat bagimu pada kehidupan di dalam dunia yang menolong atas akhiratmu. Kita hidup di dunia ini karena kau cuma meninggalkan dunia sama sekali. Ya kan? Nah sehingga kita bergawi dunia itu kita cari dua, tapi mencari dunia itu tujuannya untuk akhirat. Aku bahuma karena bilanya sampai nisabnya aku hendak bazakan.
Nah itu untuk akhirat artinya. Aku bahuma bilanya dapat kulihan untuk memberi makan anak biniku. Nah itu mencari nafkah gua itu untuk akhirat gua. Kenapa? Karena itu suatu kewajiban. Bila aku kena tuh mencari dunia dapat tak kumpul, aku hendak bersedekah. Itu untuk akhirat gua. Bila aku dapat dunia, aku kena hendak ke Makkah. Itu akhirat gua tujuannya. Nah sehingga kita mencari akhirat dunia itu untuk tujuan akhirat, jangan hanya semata untuk mendapatkan kenikmatan dan kenyamanan dunia. Kita yakin bahwa kenyamanan dunia itu hanya sementara. Kada ada nikmatnya dunia ini. Nang nikmat tadi ya sedikit saja, bila sudah banyak kada nyaman lagi. Dan nyamannya itu sampai di sini aja. Ya, mun sudah masuk ke dalam sini habis sudah kada ada nikmatnya lagi. Nang nikmat nang kayak apakah? Mun sudah sampai tak kaparut kok keluarnya sama. Ya kan? Kada belain. Udah antara sate kambing lawan sate ayam kada ada bedanya lagi. Antara durian lawan kanas kada ada bedanya lagi. Amun sudah sampai tak ke bawah parut sini. Ya udah. Nah jadi kita hidup sadar bahwa dunia ini bukan terminal terakhir kita. Tujuan terminal akhir kita adalah akhirat. Dan ini hanya singgah satu mat saja. Untuk napa toh? Untuk bacari basamu pacang menerusakan perjalanan menuju negeri akhirat. Jangan sampai kita tertipu. Nah jadi bagi waktunya nih sudah diberi kesempatan oleh Allah sama ujar ulun semalam tuh sebarataan berapa? 24 jam. Tinggal masing-masing kita ya bisakah kada mengelolanya. Mun kita bisa mengelolanya jadi untung, mun kada bisa kita mengelolanya jadi buntung. Ya waktu kita hidup ini, mun kita bisa mengelolanya walaupun kada panjang umur tapi beruntung. Mun kada bisa mengelolanya biar panjang umur tetap rugi. Amun kada bisa menjalanakannya, mun kada bisa mengelolanya. Ujar orang lain ini, mun kada bisa memiliknya, manajemennya mun kada bisa, biar panjang umur tetap rugi. Nah jadi itu kembali masing-masing lawan kita aja lagi hari sehari itu nah kemana kita gunakan. Mun kita mau merenung rasa sedikit banyak gawian kita untuk akhirat ini. Ya, mun kita mau tuh merenungkan hari sehari kita ini kemana waktu kita habiskan tuh rasa-rasanya, rasa sedikit banyak untuk akhirat ini. Maka kita akan belawas di akhirat. Kenapa jadi sedikit waktunya? Nah itu yang perlu kita pertanyakan lawan diri kita masing-masing, sehingga di situ akan timbul kesadaran bahwa kita pacang hidup selawasan di negeri akhirat. Lalu napa bekalku untuk negeri akhirat itu? Seberapa banyak waktuku aku sisihkan untuk akhirat tersebut? Sehari-sehari kita tuh napa kita gawi? Ayo sembahyang misalnya 5 waktu. Ya paling lawas sembahyang tuh setengah jam lah, anggap lawan wirid-wiridnya. Ya, setengah jam kali 5, 2 jam setengah aja. Ya kan? 2 jam setengah aja ya. Maka waktu kita 24 jam. Kita gunakan semua tuh untuk guring 8 jam. Nah jadi sisanya berapa lagi? Masih banyak lagi. Mun kita kada perhatian nanti ini. Mun kita kada menyadari nanti ini, iya di akhirat tuh kena menyesal. Kenapa jadi aku semalam kada beramal? Menyesal karena hendak berbulik ke dunia, tapi kada kawal lagi.
Rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla bal hiya kalimatun huwa qailuha. Ya kan? Itu diantaranya tuh ada ucapan orang hendak kembali kepada Allah, minta kepada Allah untuk dikembalikan ke dunia sakira beramal ibadah. Minta dikembalikan tapi karena awal lagi. Nah, mumpung kita belum dikembalikan, belum kita kembali kepada Allah, belum kita kembali menuju akhirat, maka disinilah kita seharusnya untuk berhimmat beramal ibadah tersebut. Jangan jadi penyesalan karena di negeri akhirat. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Nah, jadi wahai Tuhan kami sudah melihat dengan mata kepala, kami sudah mendengar bahwa itu neraka dan bahwa surga itu ada yang dijanjikan oleh Rasulullah SAW. Kembalikan kami ke dunia agar kami bahwa bisa beramal ibadah, dan kami yakin sudah dengan bisa melihat neraka dan surga tersebut. Tapi sudah di akhirat hendak minta kembali kada kawal lagi. Nah, jadi mumpung kita hidup di dunia ini, kita gunakan waktu kita yang paling kadanya tuh kita gawi untuk akhirat. Jangan sampai dunia malulu aja, sadang aja sudah. Mau sudah kapala tuh baatap sing. Paham lah? Kapala baatap sing. Napa artinya tuh putih sudah atap sing betul. Mun hatap umbia hatap napa ngarannya, mun hatap sirap masih manding tuh hirang-hirang lagi. Ini napa hatapnya sing putih seberata kan sadar aja lagi kita. Ya kan? Nah, jadi mun sudah bahatap sing tuh ya sadar diri lagi. Jangan kada sadar. Ini napa nah kitir-kitir tangan masih jamaah angkat mantri lagi. Kitir-kitir tangan masih coba angkat mantri, ya Allah. Jakanya nak kitir-kitir tasbih dikulek nah ada juga. Ini apa mantri yang diangkat, kuda yang dibukakan. Ya kan? Sadang-sadang ya kita sadar kita. Dia jangan berdosa juga kayaknya kada berdosa. Tapi itu kerugian lawan kita. Kerugian. Karena Imam Abdullah Al-Haddad itu menggambarkan waktu kita hidup di dunia ini itu kayaknya kayak ada tabungan-tabungan. Nah, ada yang tabungannya itu berisi cahaya, ada tabungannya itu berisi kegelapan, dan ada tabungannya itu kada berisi napa-napa, kosong. Nah, lalu disinilah ujar Imam Abdullah Al-Haddad, jika waktu orang di dunia itu dia gunakan untuk beribadah, maka tabungannya ini berisi dengan cahaya. Tapi sebaliknya, bila orang ini di dunia berbuat maksiat dan dia tidak bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tabungannya ini berisi dengan kegelapan. Adapun bila orang ini kada berbuat taat dan kada berbuat maksiat, maka tabungannya tadi kosong, kada ada napa-napa. Ya. Jadi ada tiga tabungan. Ada tabungannya nang berisi cahaya, ada tabungannya nang berisi kegelapan, ada sebuting tabungan nang kosong. Nah, ini tinggal kitanya jadi gimana isinya nih. Nah, bila hendak isinya cahaya, banyak ibadah. Bila berisi kegelapan, iya kemaksiatan tadi. Bila nya kada ada berisi napa-napa, iya tuh dunia kada ada yang digawi, akhiratnya kada ada, taatnya kada, maksiatnya kada, iya kosong jadinya. Lalu ujar Imam Abdullah Al-Haddad, seandainya seseorang itu melihat kepada tempat nang kosong tadi, tabungan nang kosong tadi, sekiranya di negeri akhirat itu bisa mati lagi, maka niscaya orang yang melihat tabungannya kosong itu akan mati karena merasa rugi luar biasa.
Tapi di akhirat tuh kada ada mati-matinya lagi. Tuh seandainya ujar Imam Abdullah Al-Haddad, jakanya tuh orang tuh kawa mati, maka saking menyesalnya takajud mati melihat tabungannya kosong. Lalu bagaimana dengan orang yang ketika dia melihat tabungannya itu penuh dengan kegelapan? Na'udzubillah. Nang kosong aja tuh merasa luar biasa, inya menyesalnya. Bagaimana seandainya kalau tabungannya itu penuh dengan kegelapan? Nah, tinggal kitanya aja lah, kita lihat. Hendak berisi mana, silahkan kita lakukan. Sama diberi kesempatan 24 jam dalam sehari. Nah, nang tak banyak kita itu nang untung, karena bilanya tak banyak akhirat untung, bila banyak dunia, nah karena akan merasa rugi. Sadang-sadang kita sadar ada hidup di dunia, ya kan? Nah, jadi jangan sampai kita mengentengakan dan meremehkan waktu dan kesempatan diberikan oleh Allah ini dengan menyia-nyiakannya. Kosong, melihat nah kosong itu takajud mati, zakanya kawa mati ujar sini, tapi kata kawa mati lagi. Nah, disinilah kita harus menyadari bahwa akhirat itu lebih baik daripada dunia. Sudah dikatakan ya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata wal akhiratu khairun laka minal ula wal akhiratu laka khairun minal ula. Ya Allah, akhirat itu lebih baik daripada dunia. Jangan sampai kita tertipu dengan kehidupan dunia. Bagi waktu kita, sisihkan waktu kita. Nah kayak ini nah duduk satu mat kita, ya menghadang asar, gak tuntung bila asar kita ampihan, ya nah mumpung kita masih ada kesempatan, masih kawa diberikan kesehatan oleh Allah, diberikan kekuatan. Sudah kalau kau berjalan lagi kena hendak kamajis kalian siapa yang angkut, ya kan? Mumpung seorang kau berjalan lagi, mumpung seorang masih ada kesehatan lagi, sudah kayak ditilang aja lagi karena kau bagarak napa-napa, naudzubillah bangga, ya kan? Hendak kemana-mana karena kau lagi, hendak beramal ibadah karena kau lagi, karena lalunya tuh menyesal, nah mumpung kita diberikan kesempatan oleh Allah, ya kan? Hisab diri kita seorang dahulu. Hasibu ampusakum qabla an tuhasabu. Hisab diri kalian terlebih dahulu sebelum dihisab oleh orang lain. Kita tuh bisa aja menghitung-hitung, ya kan? Bisa aja menghitung-hitungnya. Nah, dalam sehari ini waktuku kemana habisnya? Nah, bisa aja menghitung seorang. Karena masing-masing kita juga 6 tahunnya, ya kan? Nah, lalu dihitung-hitung. Nah, ini sudah seorang tuh tahunnya pacang rugi, pacang banyak dunianya daripada akhiratnya. Nah, lalu diberikan naik waktu, sisihkan naik waktu pulang tuh diutak-atik pulang waktunya tuh sakira tak banyak ke akhirat. Amun banyak di dunianya aja, sedangkan dunia kita satu mat, ya kan? Dunia waktunya banyak untuk dunia, sedangkan dunia dipacang kita tinggalkan pacang satu mat saja, berarti itu rugi hitungannya nak itu, ya kan? Hitungan rugi. Nah, lalu kita berpikir kayak apa sekira kita untung karena di negeri akhir. Lalu hari sehari itu sayangnya waktuku dia habis kayak itu aja, sayangnya waktuku kada kugunakan untuk beramal akhirat. Mungkin kita kada kau baca Quran, baca tasbih, banyak aja tuh macam-macam ibadah nang itu, ya kan? Kada kau baca Quran, baca tasbih. Misalnya karena kada bisa baca Quran, ada nang lain lagi, baca tasbih, baca zikir, baca salawat. Tinggal kita memilih nama kita nyaman baca. Karena nang macam-macam itu banyak juga macamnya tuh, tinggal nang sesuai lawan kita. Mun asa patut baca Quran, baca Quran. Mun asa patut baca selawat, baca selawat. Mun kawa sabarataannya kita baca. Satu tumak baca Quran. Asa lapah baca Quran, baca selawat.
Asal apa baca salawat, baca zikir. Asal apa baca zikir, baca tasbih. Asal apa baca tasbih, baca nang napakan, nang baik-baik. Nah, mungkin kita hidup nang kayaknya. Ya nang dihadapi TV, dia TV itu kan ada habisnya TV ini tuh. Ya kan? Malah channelnya bertambah-tambah. Hakun manukar. Setboxnya tuh karena kadada kawal lagi menonton TV hakun manukar. Ya betul? Hah? Hakun manukar. Mun bawa kap pada sampai 200 ke wani bawa kap nukar setbox wani penukar. Ya kan? Jadi kita sadar tuh diri kita ini sadar aja. Ya mun asa lapah amal ibadah tuh bisa kalau kita gunakan santai satu tumat tuh kau aja kadanya malu akhirat juga kan karena bersatu santai ya ada waktunya juga kita bagi tapi kita bagi tadi tuh jangan malu luka dunia aja seberataan kayak ibu-ibu nih misalnya bemasak sudah basah sapu sudah membasuh piring sudah kada begawian lalu di TV dia lagi dihadapi ya kan TV yang dihadapi, maka yang dihadapi itu pulang orang menguya-uya orang pulang situ, nah makinnya tambah dosanya situ. Nah paling itu gosip kau ini naratnya, kan macam-macam toh ya betul. Namun kita ada sadar, nah kayak ini rasa biasa ya, kalau kita kehilangan untuk waktu di dunia, tapi kayaknya waktu di akhirat, nah di situ timbul penyesalannya. Kenapa jadi aku duduk melihat TV aja, nyamannya waktu kok ada, kenapa kada jadi baca salawat, kenapa kada baca zikir, kenapa kada baca ini, kada baca itu, lalu dia lagi tuh kayaknya di akhirat hanya menyesal. Nah, jadi kita duduk santai kata Bapak Ulahan, nah, baca salawat. Mana salawatnya terserah aja Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad atau sallallahu ala sayyidina Muhammad kan terserah aja kita. Nah, beruntung bakarimot mengucap itu ada nilai akhiratnya. Baca zikir kan, la ilaha illallah kan, atau Allah Allah kan, atau hukum kan, terserah aja pulang tuh pilihan zikirnya, terserah aja pulang. Tinggal kitanya aja lagi hakunkah kadakah menyisihkan waktu kita tuh untuk beramal akhiratnya kan. Maka jikalau tiada kuasa engkau mendirikan akan agamamu pada berbuat ibadah serta bercampur dengan manusia, maka hendaklah engkau jauhkan akan segala manusia itu seperti engkau bersunyi sendirimu. Jadi mungkin kita kata-kawa berbuat ibadah dan bercampur atau bergaul dengan manusia. Nah maka hendaklah kita menjauhi manusia tadi dengan bersunyi sendirian. Artinya apa tak? Amun kadang kita bakawan-kawan pacang kada kau beribadah juga baik surangan. Mun bakawan tuh daripada bakawan pulang. Ya kan, mendatangkan nang haram baik surangan menyendiri jangan begaul. Tapi pun begaul tuh mendatangkan ibadah, mendatangkan kemanfaatan, mendatangkan kebaikan aja kita begaul kada apa-apa. Ini kayak duduk nang ini maulah kita kada begaul. Duduk nang ini maulah kita kada bakawan. Namun bakawan tapi mendatangkan kebaikan aja duduk kita. Tapi mun kita bakawan kada mendatangkan kebaikan pula ujian sidin tuh baik surangan aja. Mun kita ni kadang tuh tak paling bila surangan tuh galau, ya kan? Lalu hendak cari kawan, hendak mencari kawan bila bakawan rami, nah lalu di situ kita menyombati orang, menguyai orang, mencaci maki orang, nah lalu tak buat dosa nih. Jadi mun kita tuh bakawan datangkan kebaikan aja bakawan, tapi mun bakawan tuh pacak mendatangkan kada kemanfaatan, kada kebaikannya, baik surangan baik bahindar kita daripada manusia. Nah ini makanya ujar guru sekumpul deh kata.
Syawal, Dzulqa'dah. Jangan Syawal itu Muharram. Napa tuh bakawal tuh harus mendatangkan faedah. Jangan bakawal tuh mendatangkan nang haram. Nah, Syawal, Dzulqa'dah itu kalau hitungannya teh. Jangan Syawal langsung Muharram. Nah, jadi bilanya bakawal mendatangkan faedah, aja bakawal, aja bakawan, aja bakumpul, aja apa namanya tuh berinteraksi tuh. Tapi mun kada mendatangkan manfaat, apalagi mendatangkan nang haram, lebih baik kita surangan. Apalagi ibu-ibu berempat berlima tak kumpul, bilang orang aja di apa tuh dikuyai, kamu tak pulang, disikong apa gara? Tuh punya amat tuh bagian pulang. Arah orang betianan kita bangun orang bisi laki juga. Ya, nah, daripada kada pandir tuh, ya orang betianan bisi kuya sigin juga. Oh iya, hanya aku menggambar. Oh jangan saya ikong pulang tuh. Malih ya, bagian pulang, anak masih halus, bagian pulang atas saluran nah kayak anak atur itu, ya udah. Ija anaknya halus ya, maka bagian pulang atas saluran macam-macam Bang. Bakawan tuh hati-hati tadi tuh, bila mendatangkan kebaikan aja bakawan, tapi mau mendatangkan nang pacang haram itu jangan umpatan baik surangan. Yang saya pulang tukang manjingin nur sunong ke pasar, taulah ganal galang kuning keberadaan aja lah, muka tuh amas palsu. Oh aja pulang tuh, oh terserah orang kabe galang tuh anak palsu kan anak asli kan ada menyakiti seorang juga. Oh tuh, nah macam-macam ya tuh, macam-macam aja yang disambati. Kehabisannya tuh orang dikuyai sampai laki kan dikuyai juga. Nah laki dikuyak makam abahnya adol nih iya Pak. Begawi manang datang bawa duit, tapi mau setiap malam ada absinan. Oh, kenapa kan ada absinin tuh? Ya kan, musuh begawi ya manang bawa duit, musuh yang itu setiap malam ada absinan. Kuyak dikuyak laki dikuyai. Ayo sampai habis pemandiran sudah. Ya kan? Jadi mun bandatangakan kebaikan aja bakawan, tapi mun kada pacang kebaikan baik surangan ya sidin. Nah ya Bapak, maka jikalau tiada kuasa engkau mendirikan akan agamamu pada berbuat ibadah serta bercampur dengan manusia, maka hendaklah engkau jauhkan akan segala manusia itu seperti engkau bersunyi sendirianmu. Nah itu kalau disidin tadi mun kada kawa beribadah kawan-kawan, tapi hanya mendatangkan kemaksiatan aja, baik menyurang. Ini tadi bila surangan, iya galau tadi, lalu bercari kawan aja. Nah, saikong karena kasabalah, saikong tak kumpul bertiga berempat. Nang saikong bawa jambu, nang saikong bawa kanas, nang saikong bawa kadundong, nang saikong bawa apa tuh bawa uyahnya, mancukan sini. Mancok tuh pulang kada muntung aja tuh nang makan sambil lancar menguyai urang. Ya, sambil mancok tuh semakin lancar. Itu mun bibinian. Amun lelakian tuh sambil baru kopi pulang emak magina sama laman tuh. Iya lancar aja menguyai urang juga. Jadi mun mendatangkan pacang kemaksiatan kada usah, baik surangan. Tapi mun kita beribadah untuk mendatangkan kemanfaatan, kawan-kawan tuh mendatangkan kemanfaatan kawan kita beribadah aja kita beribadah. Nah kayak ini kita kata kawan nyurangan, ya kan? Sembahyang berjamaah kita kata kawan nyurangan juga. Baurunan tuh kita kata kawan nyurangan juga. Nah jadi mun kawan tapi mendatangkan ibadah aja kawan. Mun kada kawan tadi mendatangkan ibadah malah menggawi nang haram baik menyurangan. Jadi pun menyurangan itu
beribadah, baca zikir, baca ini itu nyaman sedikit, kadang ganggunya, kadang manusia ini mengganggu lawan kita dalam beribadah. Nah, jadi kita bakawan-kawan tuh aja bakawan asal mendatangkan manfaat kayak urunan, ya kan? Kada kawa surangan urang tuh bakawan-kawan, tapi pulang tuh urunannya tuh tahu waktu. Ini urunan, ya kan? Acaranya sejam aja, tapi bepandirannya 2 jam. Urunan acaranya sejam aja, baca yasin, baca tahlil, baca macam-macam, atau baca budah, baca yasin tahlil, sejam aja acaranya. Tapi karena imbah urunan manyucus pandir sampai 2 jam, tuh bisa takor jadinya. Bisa takor, bisa taganal carik pada tambah. Jadi mun hendak urunan sudah tutup bulik lagi, ya kan? Mun hendak bandir satu tomat aja tuh bulik kayak lagi. Amun balawas berapak duduk di situ. Nah, bisa takuyai urang juga pulang. Ya kan? Bisa takuyai. Maka itihi ya nang harap pandir nih, Pak. Nang harap pandir tuh kan itihi ya. Bila nyaman nyerocos pandir, kayaknya ujar tuan gurunya Al-Fatihah. Nah, ranai sih dia. Namanya nyerocos pandir itu ranai. Kurang Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Ranai sih dia. Bahkan kayaknya ujar tuan gurunya taqabbalallahu minkum, cagat pulang sini. Pandir menyerucus pulang. Maka itu dasarnya kayak itu, bila sudah digunakan pandiran kita muntung kita ini pada hal-hal yang ada bermanfaat untuk ibadah tuh ngalihnya. Tapi bila sudah muntung kita nih kita gunakan untuk beribadah, untuk bacaan yang baik-baik, maka nang kada bermanfaatnya kada hendak lagi lapah. Nah kayak itu, bila kita gunakan maka ada baik untuk kita nih, bawa aja beribadah tuh ini lapah sudah. Tapi sebaliknya mungkin kita bawa beribadah, bawa bacaan segala macam yang baik-baik, inya kada hendak lagi menguyak dan memandir, nah kada baik. Kenapa? Karena inya dibawa beribadah. Nah jadi tergantung kita aja pulang tuh. Jadi mun bakakawanan tuh mendatangkan kemanfaatan aja bakawan, tapi mun kada ada mendatangkan kemanfaatan, kada usah bakawan, baik manyurangan. Dan jikalau engkau bersunyi sendirimu, niscaya engkau kuasa mendirikan agamamu pada berbuat ibadah. Maka jikalau, nah jadi tadi pilihannya, bilanya kita tuh kada kawa tuh kumpul untuk beribadah, baik manyurangan. Nang manyurangan ini asal kita dapat beribadah, baik surangan. Lalu pulang, maka jikalau tiada kuasa akan yang demikian itu, maka hendaklah engkau tidur. Mun misalnya surangan kada kau beribadah juga, kayak apa pulang? Sakira kita terhindar tuh dari perbuatan yang kada baik, bahwa guring. Nah, jadi guring itu, ya kan, sudah pilihan akhir ketika kita kada kau beribadah lagi, bawa guring. Maka yaitu terlebih baik daripada duduk berkhabar yang tiada memberi manfaat akan agamamu, atau memikirkan akan yang demikian itu. Karena sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, nah ini min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yakni. Artinya sebaik-baik Islam manusia itu meninggalkan sesuatu yang tiada memberi manfaat akan agama. Jadi nilai atau kita kawa melihat orang itu baik Islam dan kadanya, tergantung orang ini inya meninggalkan sesuatu yang kada bermanfaat. Bila inya kawa meninggalkan sesuatu yang kada bermanfaat, tuh Islamnya bagus. Tapi orang ini masih kada kawa meninggalkan sesuatu yang kada bermanfaat tadi, maka Islamnya masih kada bagus ya Rasulullah. Jadi min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yakni. Sebagian tanda bagusnya Islam seseorang, dia dapat meninggalkan sesuatu yang kada bermanfaat lawan inya. Yang kada bermanfaat tadi baik gawian atau ucapan.
Jadi kita sadar aja bahwa kada bermanfaat nih, baik kita tinggalkan, baik kita menyurangan beribadah. Mungkin kita dalam menyurangan kada kawa beribadah juga, baik guring. Nah itu jalan terakhirnya. Karena bilanya kita melakukan nah kada bermanfaat tadi, nah maka tandanya tuh Islamnya belum bagus lagi. Nah, jadi mau hendak Islam itu kita bagus, maka tinggalkanlah sesuatu yang kada bermanfaat. Wallahu a'lam, dan Allah yang lebih mengetahui. Nah dulu mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua kita, dosa kedua kita, dosa kaum muslimin dan muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan segala urusan, dikabulkan segala hajat dan permohonan, semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Lalu kita halal, minta maaf, minta kepada dunia akhirat.